Siente el olor de la naturaleza. Pon la vista en aquello que te llame la atención. Hay muchos sonidos ahí fuera, tantos sentidos como puedo sentir. Estoy aquí para querer. ¿Cómo podría ser si no mi forma de vivir? Mi promesa es dar mi compañía. Esa es mi verdad. Soy un perro. Mi alma es la de un lobo nacido libre. Soy lo que la naturaleza me ha dado, como los árboles, las aves, las abejas, como tú. Quiero sentir el sabor de la naturaleza. Quiero dieta Jung.